Hambaisini kathangkai tono tinio seng saimano hasinga or baptist church mo thani bising tike AJM pass ke narak mani bisio waise social work khlaina hnai disi kami eba Devendra Chaudhary kami o social work khlaina bagi seng phailai sokpaika kai sini belai mo thani sakra kuk sini dikon sini sarbai seng kisa koklam salaina oke puila ono hambai oke sengnamu songmani tinio samung khlailai mani borok busuk rok bangkhana belai hambai sengmani bagai borok ini alai de bangkhalia motha to gobang ma borok tongo hanbano jani ja samung kisa nogrok tongbai ma gobang samung tongbai mani bagai joto borok phaisuk malia prai abo kung thorok sikmi jora rok ni samung khaijaka abo khai sungmo agi chini AJM je minito pass khaina rak jokmani abo sung khili laisa khai ai to abo ini mo jora kai to khairok mate hamjakma subama bising tisingo samono khailai maman bagai belai thai kai to no hambai ribo teo osu satungma kutungo borok khai tongkha khai tongnai rok ang borok mo mo dikon hajabe borok na hambai kulpaya abo hai kai to ni bisingo tongmani bagai kai to no mo thangnai sai ni saimaman bagai no borok bojani ja samung tongo hifana a samung yagni khibinai borok o samung khai tongphai jabayo abo hai gaitake sengnamu songmani omo hai samung rok bisio waibo sukrok khlaijak ba obo ki sikla rok simide khlaijak to na mothani joto borok miliwoi belai hambai abo saimanani bagai sunai hangkai sung saiman laina nango sung bisio waisa yakai waini sung social khayo khaite wakde to sung khai nango sung buri bodoni bisiti khaijago te general bisiti khaijago iot bisiti khaijago abo haita hangkai abo rok sung abo hai khaileyo mutha sung taklai 25 ini to 25 zone sung ini no puila taklai ni hangkai te ko 2019 ni hangkai sung ini no puila thar sino social work jok ka abo haita hangkai bisio sung bisia phono khlaiya hin pano wani rok abo ke khayo te work de se khaileyo abo haita engkai belai hambai abo hai ke sengnamu songmate kaisa las jese samung asuk satung hiyawoi kosto ke khlailai tongmani noroni samung rokle bobo hai sabo bial khaikya ba sabo norono suba sude rekha abo no ke sinamu song abo belai hambai abo sung sana thangkai abo jokhon sukaba sanani galai sinai sakno gongsugoi samaya ngai abo kai sung oro je biar khai tongai rok ngai abo khai personally bono khaika sung kuno mon nolini ngai nai rang le sung na halai lia oro sung ব্যক্তিগত ভাবে তিনি প্রেসিডেন্ট ববরুখা তিনি চার্জ সেক্রেটারি ববরুখা ओमफ्राय आं थाक थांबो आवहाय जों गोथां फैयो कि मिसा सामु केक रगा करक दै रगा करकता दै गदै रक आवहाय जों मरो सातुनिबा बिसा कांलाय होनलायखा आवहाय हायबा न जोंआबो इन्डिभिजुअल जों उरलायखा ओमफ्राय आबो मथानि सबाय लायलियाता आवहाय जों हामबाय ते केसिन सानो सनामु समाखाय अ लामा वाति हायखाय bobo hai obostha ba himide man na yangni sung saimano yango hapung wati bai phekanga kakhlai phayo lamang bebong kupungui thang gechin boroni bagai busuk osubida omne ke sanamu songmani ba nor bobo hai wan sumu ka wan sugai asalama hamya tomo tini oro suine ke langka kabang ma mendi sengana kai asuk samung khlaine man te ke sinamu songmani bobo hai problem ro ngo jaga bo wati belai hambai obo hangkai o sorok snamani o lama snamani o delo agiwo to bos kalbar kha kai kento a bos kalbar kai khoksa no khungo belai khai jenggal goti mani bagai abo jehetu je khapang kupung ma thangma bai
tabo ayang lunga lungi pi phi ka ha lo khai ekdom gas ko dorang jong ha ngai boni bagai yang ti kobang boro thanglai su khaio a thanglai su khaine rok belai khai jungjalok kaio nga boni bagai sung mondoli rok motharok a bongi a jungjalon nugui sung obo hai kai sam khaine bagai sung baddo kha abo haite hambai sin dikon sarno bo abo haike nangkukmani ko sawi swnani bagui jorarmani bagui sung nai nugui mankha watui tumung phaika hangka kai yang nok tangnani bagui har wak tangkhlaijakni bebangno tui bai ha bai phaika hangkai o jaga phaiui o lama rok kufung sai thango aboni mothani okra rok chakra rok wansuk laimani bisingtwi khlaiui bisio waisa social work khlainani hinui abo tini salo date fix khlaima haikeno o khala o channel lagi tongmani mono singtese katal khemo sing tini khlaipika satono satung hiyaui sakno soyui kaitoni bisingti poito khlaimani bisingti khlaiui sakni rang puisa sbai no so samung rok khlailai tonglaio mothani borok samung khlai tonglaimani oborok kaitoni hamari oron simi khlailaiui obo hai sing samung khlai tonglaimani sini sikla rok bo tongo tei sini takhuk songbo belai naithotok klai borok kok banglaiyaui surimani bisingtwi chalaiui nwnglaiui samung khlai tongmo chwng nugo tei yang tite bo kolokma lama khlailaimani chwng saimankha yagra site o hwnkhe chwng bike rok borok himnani bagui watui rogo chwng him toknani bagui lama belai kaham kotor khe rwkha mohai khe swnamui hwnkhe abo hai yang side bo chwng amsuk jora khlaifaikha chini mothani president chini sarbinoi bobo tongo belai chakra kuk phano bo samung khlaikha belai lebo lengjakha sakolom bo tongui ma tongui kha tabuk payani swkang chwng bono nugui mano belai samung khlaikha tini o lengjakmani bagui bo leraui tongkha hambai tabuk chini samung paiui chwng tang kutung lai tonglaio chini takhunu kok the swnam chungmani doko belai hambai lenglaikhwna samung khlaimani chwng tabuk jani jani nukhungo thangui tonglaikha mokhai tini samung khlaimani rok paithago joto nai tongnai rok no jotono hambai yaphorui chini kok thaisa thaini salaimani swnglaimani orono mwthakha jotono hambai.